To, aphrangsi kadokave Hamren abirta kelangver arat atum aphan sitame nelitum Hamren abirta pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Lapen nelitum Hamren abirta pen development survey pu asai deng pen nelitum pini Kopili homosti si nangkapangchenglo. Lapen pini nelitum vanglo ladak Rongkangtui rong asar ahem si vanglo, alangli men sitame neli pachini-ikdetpo, Ramsing Phangcho. Alangli sitame nelitum Hamren abirta lapu nangkahumri along apor nangchipidun thek apot alangliphan sitame nelitum kardom pajir-iklo. Kardom sir. Kardom. To non alangliphan neli kechengsi karju kangtung ke lahelo. Nijang Karbi Anglong arlo sirkep homosti angbong pen koloso homosti si kachingthurnei ketheklonglo, lapen labangso homosti kopipi ason ketheklong pensi nangli chingthur-o pu kejongdunlo, labangso aputhak pachini-iktha. Kardom, Hamren abirta ajirpo atum, lasi pu Nijang Karbi Anglong homosti sirkep angbong pen akachingthur ketheklong ke non akehai Tuliram Ronghang homosti Bithung homosti alongsi neli kethekdam along abang ke lalo tovar kenangji an abang ke tovar abang neli theklonglo, lapen school ahem sitame akacharli osomar kedo kethak pu sitame penang an alanglitum pangthirjir keklempon ahumtin a-school ta akangthir si thekponlong. Lapen rat atum akejoi aphan ke hala chelong chelong si kelang adim, ba monit atum aphan si kechelang adim sitame longtin a-sub center sitame kepangthirpon abang neli thekponlong. Lasi Bithung ma Bithung aphan ke neli kachingthur asonsi thekponlonglo. Choro lo. Lapen non puthot alangliphan arjupon thu-ingtung, lake apamo a-question pen homan kaisonlo, lapen lapu Nijang Karbi Anglong arlo hedi, ale sirkep homosti angbong pen he kachingthur kepaphidun-nei koloso homosti lo, lapen kopi pusi kachingthurdun, paphidun are labangso ahomosti nangli kethekdun long ateng te kopi puji? Choro lo, lahai alamthe karjupon apot. Neli la Nijang Karbi Anglong natu homosti sirkep pen akachingthurthe ahomosti le irdamlo pulote Amreng ahomosti ta isonlo. Athe Amreng ahomosti abang ke koson apotlo ne la border Meghalaya pen chepetlok seta kedam kevang border pen kecheleng atovar na anta beme un-edetlo, lapen school building amukha sitame akangthir kapangthirpon abang ing-ar venglang, lapen kacharli osomar atum abang ta thanbang atum kedam kang-ar apotlo ne kopilo ne thoi nangpisun-et. Lasi lahai akatora neli kethekdam long ateng pen pulo tangte chingthurthedet asonsi thekdam longloklo. Lapen puthot alangliphan karjupon kangtung. Karbi Anglong Autonomous Council along kedamtang kaprek kaprek a-party atum sitame council ke chari chalonponbomlo di. Lapen non abang ke BJP party si rat aphan non abang ke chari chalonponbomlo. Tangte kedamtang asorkar kangni pen non BJP sorkar ingnibom, Karbi Anglong arat apharman keklem kedam kopilo kacheprek kethekdun long nangli? Lasi neli kachinidam ba kachinidun abang ke do-o-e, seta ison abang ke lahelo, kedamtang asorkar abangphu atum council kangnipon ahut abang ke tangka poisa anuttin ta cheparedeng krai ajakong do. Seta non abang ke inutsi cheparedeng vet apotsi akacheprek thekdunlok ason. Non abang ke abangphutin atum ta aning ahang pen tangka poisa cheparedengdun longle, lapen aning ahang pen tangka poisa kapedam longle, sai kedeng longle, lahai abang ta kacheprek asonsi thekdun longlok. Karbi Anglong Autonomous Council arlo thomkep department along voreng anghoi apharman advertisement paklangpo. Laso advertisement paklang pen rat atum pen choningri alo jokdunpo. Laso choningri alo jokdundet pen ko-an ning chethe doji, labangso aputhak pachini tha. Choro lo. Si neli kachinidun ateng pulote non kedamtang anta Neli rong amat ta bang atum bangphli osomar kachiningri alo kejok pen kelongdunde pu ave, longdun-etlo. Lapen halaso ateng lo pote kedamtang atum pen ke non akachiprek do chalo, lasi anom mane ke-un lapen akechok angdeng kepon pensi alanglitum aphan ke voreng anghoi kepekpon puta neli asapso chinidun. Lasi alanglitum kachiningri alo kejok pen kelongdun atum ongchet asonsi thekdam long. Lapen non puthot alangliphan arjupon ingtung, Karbi Anglong Autonomous Council arlo di, department thomkep angbong pen staff ke-ongnei ke Forest Department henlo. La Forest Department along staff ke-ong ke adui ahoi lapen thengpi thengphrang keraikom ponji aphanlo di. Tangte lapu Karbi Anglong arlo Forest Department atum ko-an sai chiklem nangli thekdun long, pachini-ikji ma? Chorolo, laso aputhak nangtum nangkarju apot. Lasi neli kethekdam long, along kaprek kaprek a-range along ke neli chinidundedetlo, division ta do-o, lasi ala, Hamren division along, sa, Hamren a-division under kedo-an a-range along ke neli pudam thai thekthe seta Kheroni a-range along nangkedo kedamtang Jagannath Rongpi pen chenglok ke ongdung a-ranger nangdolo seta Jagannath Rongpi pen nangchenglok ke keraikom atum kanghu kanghi, thengpi thengphrang kanghu kanghi kapejok lapen hala marat mareng api apran apedam pen kapejok pen chenglok ke adui ahoi kalonadun, kelangdun chari lapen hala adui ahoi along kacharbul lahai aputhak ansan me kanghu kanghi atum aphanta alanglitum asai chiklem asonsi theklong, athe penang an kanghu atrak kenep aphai dak neli theklong-o, lasi alanglitum asai kechiklem pu abang ke neli sai chiklemlo pusi pudun nangkokpo. Anu kaprek aphan ke neli chinidunde ta Kheroni a-range aphan ke asai kechiklem abang pusi ke-ong. Karbi Anglong arlo monsam dolo, lapen kachingthur sitame dolo pu pen, Peace and Development Amei lapen Public Interaction mate Council pen rat chethan chimung amei sitame along along biponlo di. Labangso aputhak nangli kopi thekdun long lapen kopi pudun ingtung? Chorolo. Lasi la rat pen kachingrum, rat pen kachetong amei alanglitum along along bipon. Seta rat ta pachingrumpon lapen alanglitum scheme kedengpon anke halaso amei along setame abangphu bangphu aphan alangli amen parnoponlo, lasi alanglitum la arleng kethi council kachari abangphu atumsi sai kedengpon aputhak komatsi koson asai klem nangjima alanglitum amethang methangsi kangvaipon asonsi chinidun. Lapen alanglitum rat pen kachingrum, rat kepangrum, rat pen amei kedo along do-o, pen angdeng ason pedo-o sitame alanglitum keklem kedampon ahok neli ketheklong ba kachinidun dam-o-edet tangdet apot neli kachinidun ateng ke rat aphan ke kebi kethe aklimang phar aphan tame kapangrum amei abang ke angdeng anghoi padorep asonsi thekponlong. Lapen puthot alangliphan arjupon ingtung. Karbi Anglong arlo ke education ahin sitame me-olo pu pen quality education pusi pamanlo, lasi la quality education pu aputhak nangli ahin pen kopisi thekdunlong lapen kopi pu ingtung? Kalanglo, lata quality education pulote kacharli osomar atum national education, mane central education pen kachingbarji aphan alanglitum bor-ipon. Lapen alongtin ta kenangsot alamthe abangsi dengponchot nangji puta alanglitum laso dengponlo. Lasi Non neli ketheklong nong kachini dak neli dunghet kedo Kheroni Higher Secondary along ateng pulote medium ta Assamese dopo, Hindi dopo, English dopo, Karbi dopo, lasonsi do chodi puta. Karbi Anglong an ke Karbi medium ta dopo, anpen English dopo, Hindi dopo, Assamese dopo. Lasonsi, Hindi ave pute national standard avedetji, English ave te international standard avedetji pusi la phli language a medium si padopon chotji pu asonsi mathapo. Lapen puthot alangliphan karjupon kangtung ke lahelo. Karbi Anglong arlo ahomosti tin sitame council pen MAC Development Fund pu kuti isi atangka pathikpon. Lapen labangso akuti isi atangka lake rong homosti arlo kachelang aphan. Di, tangte ladak Kopili constituency arlo kuti isi atangka kopi pisi keklem kedam nangli kethekdun longlo pachini-ikji ma? Nanglitum nangkarjupon. Ai neli kachinidun ateng ke la MAC Development Fund kuti isi atangka kopipi tong apedam lone abangke neli na anta chinidunde pinang lapen la BJP along klemdun rokrak atum an sitame kachinidunde si ke-ong. Lasi Kopili ateng ke kalidetji mene, along kaprek kaprek kedoji mene, ta Kopili ma Kopili along ma ke MAC Development Fund pen kam keklempon abang neli thekdun longlelang. Alangliphan sitame arjupon thu-ingtung. Ru Semson Sing Ingti aphan ke founder of Karbi Anglong pusi hokponlo di. Lapen council asai hem along, lapen kaprek kaprek asai hem along sitame Ru Semson Sing Ingti aphan ke mohor chibipon. Tangte non hadak Nagaon along kedo la Ru Semson Sing Ingti asopo atum kedo kethak kecho kejun kesung pu pen hala Semson Sing Ingti commemoration committee atum pen penang pangdakponlo. Di, kachiningri aphan he. Tangte labangso aputhak nangli ahin pen kopilo pudun-ikji? Ahokpet ke Semson Sing Ingti, Ru Semson Sing Ingti jongsi lahai nangja linde ba pangchengche asonte itum pini Karbi Anglong pu chipu longledet tahai. Lasi laso Karbi Anglong aphan pai nangpai pichek, biri nangsemarpi aputhak ke alanglitum aphan kanghonpon dosi keme pusi pu. Ko neli ta chiningri alanglitum aphan akerap pipon asonte mepar. Lasi non charibom asorkar atum aphan ta neli lapusi chiningri ingtung. Lapen puthot alangliphan arjupon ingtung, lake kejutsi lo alangliphan karjuponji, lake dak non Kopili constituency arlo kedo arat atum kesung mate kejoi koso angdengsi kedo nangli ketheklong? Lasi dak Kopili homosti arlo kedo arat atum ke kesung alongsi dolo. Lasi council pen kacherap sai amakha ta inut banghini si longdun cholo, lasi kelongdunde atum ong mana amatsi hala kelongdunde atum kave katora aphai abangsi ong chotlo. Lasi katora dun abangke last Boreng avarsai along inut banghini kelongdun abangke longlo, cha akaprek kaprek a development pen kerapon laso kave ajoine si katora. Alangli sitame nelitum dak Hamren abirta pen nangkahumri, alangli sitame apor nangchipidun apot alangliphan sitame nelitum Hamren abirta ahin pen alangliphan choro parpiklo.